Kiɛ ŋuan kɛɛl rɛw ɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan malɛ kɛ run waŋ ɣän ciep. Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kä thok Naath kä thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛ liɛŋdiɛn bi yɛn kä nhɔk. Ɛn walɛ jiɛc lat cäŋ ɛ 22 kɛ pay ɛ la cual kɛ pay ɛn bäŋuandiɛn. Ruɔ̱n 2025. Topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ la nhiamdan inɛ. Mi thil i̱ ɣöö kɛ kɔn 89% mindless, primitive, illiterate kɔn Nuääri. Mi thil i̱ ɣöö kɛ kɔn mindless, primitive, illiterate kɔn Nuääri. Ci kɔn manipulation ɛmɛ bɛ jäl kɛ Riɛk Macar rɛydan kɛ 30 some years ɛ bɛ pa̱k ci kɔn ɛ nɛn. Ɛn ɣöö kɛ kɔn 85% illiterate. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon rɛydan ɛ jɛn ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ mɛ. Including me. 89% kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kɛ kɔn mindless. Kɛ kɔn illiterate. Kɛ kɔn primitive. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar rɛydan kɛ more than 36 years ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛ kɔn ŋu, kɛ kɔn primitive. 89% of us kɛ kɔn primitive. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛŋu ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ mɔ? Kä jɛn ɔ kukɛ rɔɔdɛ mec kälɛ ni ciaŋ la rɔɔdɛ a kukɛ mec kälɛ, ɣäätdɛ ko̱o̱ri ti ŋuan kɛ SPLA, ɣäätdɛ ko̱o̱ri kɛ kumɛ. Kä thilɛ mi luäk kɛ yɛ. Thar kä mɛn ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon mɛn ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. A ɣöö kɛ kɔn mindless. A ɣöö kɛ kɔn primitive. A ɣöö kɛ kɔn illiterate. A ɣöö kɛ kɔn stupid. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar ci kɔn ɛ nɛn rɛydan. Gar dee raar rɔɔda thiec kä rɔɔda gar ciɛ maar Nuääri. Ɛ ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r wut mi la cual kɛ Riɛk Macar? Wut mi kua humiliate ni ciaŋ ɛ kumɛ Jinub kua ja humiliate la ja juɔc kɛ ce̱tkɛ Tuthɔal lɛl kɛ jɛ di, lɛl kɛ jɛ di juɔc kɛ jɛ. Kä kukɛ rɔɔdɛ thi̱n. Kä thilɛ mi kuël ɛ go̱r mi derɛ kula ka̱m ciɛ mani ti derɛ ko̱r kula luäŋ kɛ jɛ. No. No, cä jɛ lɛl kɛ 36 years. Ɛŋu ɛ jɛn business ɛ cɛ rialikä. A ɣöö nhɔkɛ jɛ ɣöö ba gul cäŋ a jiäk ba jɛ lɛl a jiäk ɛ kumɛ nhɔkɛ jɛ kɛ ɣöö jiäkɛ yio̱w kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö jiäk Riɛk Macar yio̱w kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dära ram mi ŋäth. Mi dee yakɛ ni ciaŋ. Ca mac luäŋ kɛ nööŋ, ca dɔw luäŋ kɛ nööŋ, ca ka̱k luäŋ kɛ nööŋ, ca wäl luäŋ kɛ nööŋ, ca kuɛn cɛ luäŋ kɛ nööŋ kä nɛɛkɛ. Dära ram mi ŋäth. Kä ci kɔn ɛ nɛn kɛ ɣöö di kɛ kɔn primitive kɔn Nuääri. Our primitive ɛ jɛn mi ci kɔn ɛ nɛn Riɛk Macar. Ɛn mɛ kuɛ kɔn manipulate. Mɛ kuɛ kɔn cäŋ ɛ jiäk ɛ kä thilɛ mi käpɛ kɔn li̱w ni kɔn kɔrɛ. Kä ci lɔcdɛ wee lik kɛ lia̱a̱ nɛɛni. Ti cɛ tuɔɔk ko̱r kä thilɛ mi kämɛ kɛ. Ci lɔcdɛ wee lik ɛŋu ɛ ɣöö yɛ business kä jɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ naan kä kɔn min cɛ wä kä kɔn mɛ naan. Dɔlɔ ni töök, dɔlɔ ni töök inɛnɛ. Why bɛ tok bɛ jɛ dɔl? Rɛy riɛk kä mi ci liɛl pɛny kä jɛ. Mi cɛ tɔ thi̱n ca nɛn kuɛc kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Ca jɛ consider nɛy ti ŋuan ɣöö cä ŋuɔ töökä. Dee Riɛk Macar show up kä kɔt dɔlɔ ni tök ɛ ŋɛnyɛ ni kɛ. Cɛ mi ci nɛmɛ cɛ nyɔk kɛ lel kä Katum. Mëë cɛ lel kä Katum mëëdan ɛ jɛn cɛ nyɔk kɛ lɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn kɔt ɛmɛ cɛ wä lɔɔcdɛ ɛn kɔt ɛmɛ bɛ nyuɔ̱th mi jɛ nyat puɔt ma kuɛ. Kɛ ɣöö mi ji̱ te jɔ̱ɔ̱r kɛ 6 to 7 month. Deri ben ala ɣöö cärɛ mi thilɛ mi jiääk mi ca lät kä ji̱. Bi ŋa̱cni lɛc kä rɛy nath, bi ŋa̱cni lɛc kä rɛy nath. Ca lɛ ŋäc lär kä ca lɛ ŋäc ɣöö cɛ lɔc ɛ tɛth. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth la tɔk ɛ dɔl rɛy riɛk ɛmɔ. Ɛ Riɛk Macar mi tëëd ɛ gaar la tɔk ɛ dɔl rɛy riɛk ɛmɛ cɛ liɛl pɛnyɔ. A kɛ tha̱a̱ŋkun ɛmɛndan nɛnɛ ɣa̱c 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 i̱ janɔ ɣa̱c cɛ na nyuɔth ith mal. Are you kidding me? Cɛ yɛ nyuɔ̱th smile. Smile for what? Humiliation ɛ tëë thi̱n ɛ since 1991. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. Kɛ te dee raan tɔk ɛ dɔl thi̱n mi yɛ wut mɛ tekɛ gät. Mi yɛ wut mɛ tekɛ gät ɛ tëë kɛ gät rɛy lɔaacdɛ ɛ yɛ man of his word. Nhɔk humiliation kɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Riɛk Macar nhɔk humiliation, nhɔk jɛ nɔmɔ ɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Jek ɛ gaat kɛ yio̱w thi̱n kä dhɔna. Kä kɔn kä ŋa̱t kä NGO diaal jek ɛ gaat kɛ yio̱w thi̱n. A jɛn mi cä yɛ luäŋ kɛ nöŋ mac, cä yɛ luäŋ kɛ nöŋ dɔw, cä yɛ luäŋ kɛ nöŋ war kɛnɛ ka̱a̱kɛ kɛ kuän kɛnɛ wäl. A jɛn mi cä kɛ jek kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Nhɔkɛ jɛ. Mɛ daan ci gua̱nda ti jɔɔr ci nɛy diaal cikɛ muɔ̱n. Ɛ la diaal tha̱a̱ŋ nath nɛ cäŋ ɛ da̱rɛ wa. I̱ tëë nɛy ti ji̱ li̱w ɛ ben tëw. I̱ tëë nɛy ti ji̱ li̱w rɛy lɔɔkä koc ca wä jiök Riɛk Macar kuec kɛ gua̱a̱dɛ. Li̱w na. Li̱w na kɛ ciötdɛ ɛn wut ɛmɔ. Ɛn manipulated guy ɛmɔ li̱w na kɛ ciötdɛ. Innocent people li̱w kɛ kɛ ciötdɛ. Dee cu show up ni jɛn kä kɔt dɔlɔ ni tɔk. Dɔlɔ ni tɔk ciɛ nyam wamut, ciɛ nyam ca la̱r go̱r, ciɛ nyam ci wä lom. Dɔlɔ ni tɔk, dɔlɔ ni tɔk, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ. What wrong with this guy? Thar kä min ti kɔn nɛn ɛ manipulation Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. A wä kɔ kɔn duaar kɔn Nuɛri. A wä kɔ kɔn stupid. Including me. Kɛ ɣöö kuayɛ lɛ bi car a ɣöö a ɣän duaar. Kuayɛ lɛ bi car a ɣöö nɛnɛ i̱ Riek Machar i̱ a too dangerous. Kɛ thar kä mëë woc a gat deet yakä. Mëë jɛn i̱ yiɛn a gat deet yakä kɛnɛ ta̱ŋ ginyɛ. Kɛ gat weth gat kuɔth kɛ cuɔl kɛkä. A jɛn tuk cär kä däk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö gar, what wrong with this guy? What's wrong with this guy? Mini mëë cɛ tuɔɔc ti dhol mi la cɔal kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kɛnɛ waŋ tha̱a̱ŋ thian. Mëë cɛ kɔ cop kuda. A jɛn guayɛ kuay lɛ bä ŋäc thi̱n hee. Ɔ gar kɔn kä nɛy gun nɛy nen in the hard way. Ɣän ci bɛ rɔn wan niɛn in the hard way. A lo̱o̱ kua jɛn rɔl tin dee ko̱r kulɛ luäŋ. A gɛn kumɛ wuɔcɛ kɛ lo̱kɛ kɛ. Gat ti diaal ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ gat wec ba̱ny dɔɔr. Jɛnɛ lɛlɛ kɔaŋ cuɔr a lɛlɛ woc. Juɔcɛ gat dee riakä. Ram bɛ ba lɛli. This is where I think twice about this guy. A jɛn ko̱o̱n cä miŋ kɛ yɛ kɛɛl a ɣän duaar kɛ yɛ kɛɛl. Gar ko̱o̱r ram ci yɛ nɔŋ a nɔŋ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi nɔŋ a yɛ a yɛ ŋa mi tɔɔn mi ni̱n a gar thilɛ mi nɔŋ a yɛ. Kä ŋot kɔn li̱w kɔn kɛ ciötdɛ. Li̱w kɔn kɛ ciötdɛ, li̱w na kɛ ciötdɛ. Ɛ kuäär mi ŋäth nhɔk Riɛk Macar ɛmɔ. Mi thilɛ mi luäŋɛ mi derɛ nɛɛkɛ nöŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ kuäär mi ŋäth. Well, biɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ business kä jɛ. Thilɛ kuäär mi nhɔkɔ ni jɛ ɛ business. A jɛn kuɛ show up la, a jɛn kuɛ la bɛ ben show up thiek thilɛ mi jiääk mi ca lɛt kä jɛ. Huh? Dee kulɛ ŋa̱c i̱di ni ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca luɔm kä thiecin, who knows? Kɛ ɣöö lɛ yɛn a lar yɛn nɛ Riɛk Macar diaal ɔ kɔn ɣöö luɔm kɛ na kɛ thiecin. A cia jɛ lar ɛmɛni a puɔ̱nydɛ ɣän ci bi rɔn bulɛ mɛ kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ tëë ci wä kä kumɛ lɛ yɛn a lar ɔ kɔn i̱ diaal ɛ yɛ wä kumɛ ya na lom. Okay? But dee kulɛ ŋa̱c i̱di ca lom kä thiecin ɛ Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Mɛ li̱w kɛ naath kä thiecin ɔ. Ɛn ni ɛ jɛ luɔm tin gar kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi yɛn accept. Yɛ li̱el kuɛl i̱ Riɛk Macar diaal tɔ̱ni. Go̱o̱r ɣöö bia jɛ accept, bia jɛ lar i̱ yes i̱ ca na lom kä thiecin including Riɛk. Go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ accept kɛ ɣöö cäŋɛ dan ëë kulɛ thia̱a̱cni nɛy kä kumɛ Riɛk Macar kä pa̱a̱t Riɛk Macar. Kulɛ wäni nɛy kä kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛ yɛn ɛ ca nɛy lom. A tämɛ tëëdi ɛn luɔm kɛ liɛl pɛy na. Ɛn ɛ yakä lom ɛ gat diaal including a chairman tëëdi. Kɛ ɣöö thilɛ ka̱n Kuɔth ci liɛl lun ɛ bi gak cia bi gak. Bia nhɔk ɛ ɣöö i̱ ca Riɛk Macar lom kä thiecin nhɔakɛ jɛ. Nhɔakɛ jɛ ca Riɛk Macar lom kä thiecin. Gar dee wut duŋda ben kä kɔt gar bɛ ŋɛnyɛ lɛcɛ, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ. Rɛy riɛk mi ci liɛl pɛny kä yɛ mi tëë jɔ̱ɔ̱r kɛ 6 month. Kä cɔl yɛn a i̱ a kuäär. Derɛ ku la kuäär dee kä Riɛk Macar lɛ ni business rɛydan. A jɛn business. A duŋ thilɛ wä kɔn Ethiopia ni a ram mi ciɛ canɛ ŋic ni kɛ ŋic jɛ ca ŋic jɛ. A lul kuäär duak. Ŋi̱c jɛ dan ɛ ca liŋ jɛ, ŋi̱c jɛ ca ŋi̱c jɛ, a lul kuäär duak ma ben lul kulɛ näkɛ. A jɛn ŋi̱c jɛ dee kɔn diaal ɛ ŋi̱c Riɛk Macar i̱ a too dangerous. Kɛ ɣöö ram mi ŋäth thi̱n a no̱ŋ duɔ̱ɔ̱rɔ. Manipulation ɛ cɛ lɛt kä kɔn. A ɣöö kɛ kɔn Ethiopia. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rua kuk mi ci luäŋ. Mi ci luäŋ ci rua kuk thi̱n. Mi thilɛ mi bi lɛt kä na. Aŋu la Riɛk a tuɔɔk ni ko̱r mɔ? Aŋu la tuɔɔk ni ko̱r, la tuɔɔk ni Junub ko̱r kɛ jɛ mɔ? Why? Bɛ wä rɛc bɛ luc raar bɛ ko̱r tok. Bɛ wä rɛc bɛ luc raar bɛ ko̱r tok. Biɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ business kä jɛ. Ɛ business ɛ jɛn kut ga̱a̱r kɛ lɛ tekɛ yowä. Bia cu ŋa̱c bä gaat kɛ diaal thakä kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ, ci gat ɛ kuɛn kɛ ja̱ŋ, ci nyaat ɛ kuɛn kɛ ja̱ŋ. Luni ɣöö celeb problem ɛ business kä jɛ. He like that. Nhɔkɛ jɛ lo̱ŋ a ɣöö kua humiliate inɔ. But yɛn nɛy ti kɔn tin kän ni tekɛ mindset ni tin kän ɛn ɛ ŋa̱c ce̱tkɛ bɛ rɔɔn. Ŋot lɔcdun ɛ yɛn ni thilɛ mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Ɛ yɛn ni thilɛ mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Ɣän dee ŋä humiliate kä kɛɛl. Yɛn ci bɛ rɔɔn. Dee ŋä humiliate kä kɛɛl dee community rɛ jiök gar a ca bi lɔŋ. Mi tɛɛr ram go̱o̱rɛ bi ben gua̱a̱r i̱ berɛ. Dee ŋä humiliate kä kɛɛl. Cu ɣöö dee rɛw dee kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ŋuandiɛn kɛ dhiecdiɛn i̱ dee kɛ tɛk. No, I cannot do that. Kɛ ɣöö ŋa̱c rɔ ɣän ŋa. Mi can läni business rɛydun. Ɣän mi can läni business rɛydun yɛn Nuääri. Dee rɔ dee resign. Kä leadership ɛmɔ mëë cä ɣät kɛ 1991 dee resign thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ ŋä moc tɔ yɛ ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö thilɛ mi kamɛ ciɛ maari te dee kɛn ɛ kulɛ gaŋ kɛ jɛ. Absolutely thilɛ mi kamɛ ciɛ maari te dee kɛ rɔ kulɛ gaŋ kɛ jɛ thilɛ jɛ. Thilɛ mi ŋunɛ thilɛ mi ŋunɛ Riɛk Macarɛ. A jɛn ɣöö ba moc kɛ yio̱w ɛ dɔɔnɛr. Bɛ kɛc raar ba moc kɛ yio̱w ɛ dɔɔnɛr. Bɛ kɛc raar ba moc kɛ yio̱w ɛ dɔɔnɛr. Cɛ kɛc raar. That's it. Mi lot ɣöö ram kenɛ ni ŋic ɛ tämɛ ŋot dɛ ɛ stupid, ŋot dɛ ɛ mindset ɛ mɛnɛ ɛ mindless, ŋot dɛ ɛ illiterate. Bia wä ŋic in a hard way ɛlɛ ɣän a lar. Yes, Riɛk Macar bia wä ŋic in a hard way, guys. Bia wä ŋic in a hard way. Wut ɛmɔ ciɛ wut mi gɔaa. Nhɔkɛ jɛ lo̱ŋ ɛ wä walɛ humiliate nhɔkɛ jɛ. Ɛ kɛ la tok bɛ dɔl yɛr kɛ lɛrɛ rɛy nak rɛy wuni. Ɣän ci bɛ rɔn bulɛ mɛ. Ɣän bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ ɛmɛ. Ci nɛy tekɛ tɛr kɔn a raan ɛ jakɔ tekɛ tɛr kɔn a raan. Ɛŋu wa dɔl kä guic nɛy ni rɔɔn ɛnɛ. Ala ɣöö la thilɛ ta̱a̱m thilɛ gua̱a̱th thilɛ gua̱a̱th mi dee jek jɛ dee liɛl aŋɔm. That's it. A jɛn wut ɛnɔmɔ. Wut ben ni jɛ rɛy wuni. A jɛn ɛ lar nyɛ jɛ la ben dan ɛ kɛ jɛ. Nyɛ jɛ la ben dan kä Katum jɛ na jiök wut ɛ cual Riɛk Macar ɛmɔ. Tëk in tekɛ jɛ ɛ tëk mi gɛy na. Thar kä mi la tɔk dɔr rɛy nath kɛ jɛ ŋäc yɛn ɛ cɛ wä ɛ pretend jɛn ciɛ ram mi gɔaa. Jɛn ɛ dar. Jɛn ɛ duar. Jɛn ɛ dar kä ɛ duar according to nyɛ jɛ laap. Cɛ wä ɛ ram mi tëëdi lat kɛ ni mi di̱t ɛ la thäl pɛ ɛ jɛn ɛ moc ɛ thäl pɛ kɛ malɛ kɛ Katum. Ɛ jɛn ɛ moc ɛ kɛ malɛ. Cu thäl pɛ jɔk dɔ rit ciɛ lɛlɛ jɛn ɛ la wä cɛ ram mi thilɛ mi ca lɛlɛ. What wrong with this guy? Dɔɔrɛ kiɛ ma jäl kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn manipulate kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn ignore kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn ciaŋ a jiäk inɔ kɛ jɛ mɔ. A ɣöö ŋäc jɛ ciɛ manɛ ni Nuääri kɛ dɔaar. Ciɛ manɛ ni Nuääri kɛ dɔaar. A jɛn kɛ ɣöö ɛ business absolutely. Kɛ ɣöö mi ciɛ business ran Riɛk Macar rɛydan ɔ kɛ ɣöö bɛ yio̱w generate kɛ riɛmdan kɛ riɛmdun. Ci Riɛk Macar dee te thi̱n ɛ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Tëë gat mi cä guic thiaŋä mi la cual kɛ TikTok. Cɛ wee Riɛk Macar ca pay lath kä house arrest. Lath jɛ ni kä house arrest ni kɛ 2005 maybe. I mean ni kɛ 2020. Mëë cɛ cop kä Jubɛ. Ca pay lath kä house arrest. Ɛ Riɛk Macar mi teti la nhɔk situation mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ Riɛk Macar mi teti nhɔk situation mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi bi luäŋ thi̱n la mi la ca päli. Cu lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gat nyal mi tɔt gat. Cɛ wee Riɛk Macar mi teti la nhɔk situation kä thilɛ mi luäŋɛ. Thilɛ mi kämɛ ciɛ mani tin dee kulɛ luäk kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Riɛk Macar mi teti nhɔk rik ni ciaŋ ɔ. Ciɛ ma dee ya dee jɛ riɛk ɛ ti wut thi̱n ni kɛ 1991. Thilɛ mi käm wut ɛ Nuääri. Cɛ Nuääri moc kɛ dɔw. Cɛ Nuääri moc kɛ mac. Cɛ Nuääri moc kɛ kuän. Cɛ Nuääri moc kɛ wäl. Cɛ Nuääri moc kɛ ka̱kɛ. Cɛ Nuääri moc kɛ but. Thilɛ mi kämɛ ciɛ mani. Ɛ jɛn wä rɛc, ɛ jɛn bɛ raar, ɛ jɛn wä rɛc, ɛ jɛn bɛ raar. Ɛ Riɛk Macar mi teti. Raan thilɛ car. Gat nyal cuɛ ruac ɛ bi lɔcdä nɛmɛ ɛ cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛm mi ruacni ɣän thokdɛ. Ɛ tämɛ lɛlɛ lɛ tekä thiec ji̱n kɛ almost 6 to 7 months. Tɔ bɛ lat i̱ yɔɔ tɔ̱ni kɛ mɛn cɛ tok Riɛk Macar ɛn da̱a̱n ɛn tok ɛ ɣän ɛn ɛn ɣɔn diaal. Tɔ bɛ lat i̱ yɔɔ nyamɔ a gɔykɛ bikɛ dɔl i̱ yio̱o̱k guɛc ɛn guɛc ɛn ci bɛ rɔn. Gɔykɛ bikɛ dɔl i̱ yio̱o̱k i̱ ci Riɛk Macar ɣɔn ɛ wä nyɔk kɛ tok mi ci kɛ tok kɛ tuɔm. Rɛy kɔɔt mi ci liɛl piny mi ba send to death thi̱n kiɛ ba send in prison for life kɛ jɛ cäŋ ɛn ba convict. Kɛ ɣöö ŋa bä raar free kɛ kɛn gat diaal kɔn. Thilɛ wä raan. Thilɛ ram bä raar free kɛ kɛ tiɛtɛ kɛ gɔaa mɛ jɛ la̱r yɛ mɛ walɛ a wä ji̱thun. Bi Salva Kiir Mayardit wä pardon nikɛ. Mi nhɔkɛ jɛ bɛ kɛ pardon. Ba kɛ send to death kɛn diaal kɛ ɣöö ca kɛ charge kɛ treason, kɛ murder, kɛ conspiracy, kɛ kɛ bɛrɛ kɛ terrorism and all kind of shit like that. Especially wut mi la Riek Machar ca bä raar. Kä mi wa wä convicted, kalas, decision a ba mɛk ɔ, dɔ̱ŋ ba mɛk ni ɣöö yɛn a Riek Machar ba lar ɛ ɣöö cɛ rɔ bi nyɔk ran kɛ, cɛ bi ran kɛ ŋa̱l, cɛ politic bi la ran. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ ka kä table mɛ ruac thokdan te pa̱ny. Tɔ̱tɔ̱ ka kä table. Mi wa wä convicted. Okay? Kiɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö ba free ɛ bɛ tɔ̱ raar. Ba jiök, here are the option. Here are the option, ba jiök. Ci rɔ bi nyɔk run kɛ politic, ci politic bi run kä Jinub Sudan. Ba jiök inɔ. Mi wa go̱r ba luɔ̱ny kɔn free. Ba jiök ci rɔ bi nyɔk run kɛ politic. Mi wä kɔn ɛmɔ wä thok, gɔaa ni wä liɛŋɛ jɛ thokdan walɛ. Ba jiök ci rɔ bi nyɔk run kɛ politic, politic cɛ rɔ luɔt kɛ ji̱, ci dhɔr Junub cɛ nöŋ problem ni diaal. Kä Jubɛ bä ciɛ believe bi te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri wi̱i̱ Nuääri nyɔk kɛ ŋa̱r ŋa̱r kui̱c ɛmi. Ciɛ mɛ yieen naath ɣɔn tämɛ. Ciɛ mɛ kua kɔɔt a jään mɛ naan mɛ kua kɔɔt a jään kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu? Ɛ jɛn charge ɛmɔ mɛ cɛ rɔɔdɛ tuɔk kä Burɛ Biɛy ɔ. Ba wä nyɔk ɛ mat thi̱n. Ciɛ ɣöö i̱ persecuted i̱ tɛkɛ warɛgak mi ci dɔth jɔk. No. No. Ciɛ ɣöö tɛk warɛgak mi ka̱n gɔ̱r. A ɣöö in charge ɛmɔ. Ca i̱ start thiaŋ a jɛ kɛnɛ thiaŋ. Kä court ɔn ca i̱ schedule kɛ ɣöö ba nyɔk adjourn to another day. A jɛn i̱ kuɛ jɛ la lar kɛ jɛ ɣöö nɛ tëëkɛ mi ci duɔth jɔk. A jɛn charge Burɛ Biɛy ɛmɔ. Mɛ ca South Sudan People Defense Force ca jɛ nyɔk a yɔn ma ja̱ ɣa̱c ɣöö kɛ jɛ mɔ. Mɛ ci gaat ti 48 people. 48 people pan lat yɛn nɛnɛ i̱ kɛ ji̱ kumɛ. Cɛ ku bɛ raar clear thiaŋ agɔaa. A ɣöö nɛy tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä kumɛ kɛ nɛy da̱ŋ dhieec kärɔɔdiɛn, thilɛ ram mi ci li̱w kä kumɛ. Gaat ti 25 diaal ɔ tɔ̱ kiɛ 48 tɔ̱tɔ̱ tɛ ca lar tɔ. Ɛn ni mi wä, ɛn ni mi lɛ raal a wä li̱w kä ji̱ kumɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱t diaal tɔ. Nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ ti 48 tɔ̱tɔ̱. Garɛ kɛ wa ya mɛn kɛnɛ ji̱ a i̱ ɣöö garɛ. Gɔaa ni ɣöö bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bi raan thuɔ̱k bɛ jɛ lar. Parliament guiɛ yɛn kä social media pan kɛnɛ walɛ. Inɔ i̱ ca Burɛ Biɛy käp kä ka̱n Burɛ Biɛy käp. Ay, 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 i̱ ca kɛ thaar tiir wala ca kɛ thaar tiir. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ku bɛ raar clearly kä ruac diɛw ti Majuc. Kä ruac diɛw Moria. Kä ruac kä ay ruac diɛw. Cɛ ku bɛ raar clearly. A ɣöö nɛy tin ca näk ti cuɔp kɛ 48 tɔ kä Burɛ Biɛy kɛ White Army kɛnɛ IO. Ji̱ buɔ̱ɔ̱r ni ji̱ kumɛ kɛn da̱ŋ dhieec. Mi tëë ram bi wä li̱w, bɛ wä li̱w ala ɣöö duel wal kɛ serious injured te jɛ mɔ. Gaat diaal ɔ tɔ̱ gaat kɛ gaat kɔn gaat Gaa-jiök te ca näk tɔ. Gaat tëë ci kään cäŋɛ dan kä Yakuac kɛnɛ Nyaaŋ kɛ Cuëël tëë ci kään kɛ ko̱r babur. Kɛ kɛn ca bä näk ti gaat tëë ci kään dee wä ya̱r a diw. Kɛ kɛn ca bä näk ti ta̱a̱ pa̱ny ɛ nyɔk. Dee wä jɛ mɔ mi la cɔal kɛ Burɛ Biɛy ɔ. Kɛ talimat IO mi yiɛn kä wun mi la cɔal kɛ Wäl Col kɛnɛ Ɣɔk Dɔr Col Diɛt. A tämɛ ba charge ɛmɔ nɛmɛ ba nyɔk ɛ mat wi̱i̱ Riɛk Macar. A jɛn ɛ wä kɛ persecutor raar. A ɣöö tëëkɛ warɛgak mi ka̱n gɔ̱a̱r rɛy kä ti̱ti̱. A nɛy loc jɔk ba wä nyɔk ɛ nɔ bi na luny jɔk ɛ yɔɔk ɛ run waŋ kä kɛ. Bi na luny jɔk ɛ yɔɔk ɛ run waŋ kä kɛ ba ku nyɔk ɛ tuum. Tuum ɛn pɛny ɛ liɛl ba ku nyɔk ɛ tuum yɔɔk ɛ run waŋ. Mi ku yɛn mi pɛn a ral in yɛn puɔ̱t ma kuɛ bia jɛ nɛn. Köör Riɛk Macar nanɛ ɛ yɛn kua send to death ɛn ɛmɛ kua send to death bä a kua ɛŋ dɔrɛ wä dɔlɔ tɔk bä. Mɛn cä guɔ̱ŋ a ɣän ci bɛ rɔɔn. Köö mɛ tɔ lɔɔcdɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ ŋic ɔ. Ɣän la wi̱cda lɛk a thi̱n. Ɛ ɣän kua ɛŋ ciɛ kɛ Saddam Hussein run ciɛ mɛ ba send to death ɔ. Ciɛ yɛn ɛmɔ. Mi wä wä päk ca send to death ba jiök option kɛl jɛ nɛ. Politic ciɛ bɛ ran cä lar yɛ cɛ mɔŋ ɔ dämɛ. Mi dan kuan send ni gatdɛ Dak Lam Puar mi ruac ta̱a̱ mi press secretary dɛ. Ca send to death. A kuäär ni Salva Kiir Mayardit ku jɛ la wä pardon ɔ. Dhol mɛ mɛ dan la gɔ̱rɔ ni nyɛ Riɛk Macar. La gɔ̱rɔ ni nyɛ rikä. A luɔ̱ny kɛ. A bi raar. Cuɛ wä pardon ca send to death. A ciɛ ca näk ni a cäŋ i̱. Kä nɛmɛ ram mi ca kulɛ charge kɛ gatdɛ Dak charge ni jɛ kɛ ɣöö yɛ ram kɛl mɛ support Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar ɛ. Ca charge kɛ conspiracy. Ca charge kɛ terrorist. Ca charge kɛ treason. Ca charge kɛ murder. Crime tin pɛny ni liɛl. Ɛŋu bi jɛ pen ɣöö ba sent to death? Ɛŋu bi jɛ pen ɣöö ba sent to death? Kä mi wee wä pak ɛ ɣöö ba sent to death. Ba calculate that ɛ ɣöö yes. Cä rɔ bi nyɔk kɛ run kɛ politic kɛ ɣöö wä Junub Thudan cɛ yiɛɛ kɛ jɛ. La wee dɔɔr kä bee rɛc. Wee dɔɔr kä bee rɛc. Wee dɔɔr kä bee rɛc. People are sick tired. Even kɔn Nuääri cɛ nɛy sick tired kɛ jɛ. Yes, we are. Kɛ ɣöö wut duɔ̱ɔ̱r la yia̱ dhalɛ biɛ päl. Thilɛ wut mi la duɔ̱ɔ̱r a lo̱o̱c ni kä bäkɛl ni kä bärɔw ni kä bädäk kä nyaanɛ ji̱ kä bi insist. Ci kɛɛr kɛ ɣöö li̱w na. Ciɛ mɔ kukɛ thuk ɔ kɛn gaat wanɛ mɔ. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Jiök. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Jiök. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Jiök. Kɛ ciötdɛ. Kɛ ciötdɛ. Kɛ nyuäändɛ. Kɛ thilɛ mi kämɛ gaat. Thilɛ mi cam gaatdɛ. Thilɛ mac, thilɛ dɔw. Thilɛ war, thilɛ ka̱a̱k, a ca na ŋi̱i̱c. Ɛ business. Ɛ business bɛ pɛny ni liɛl kɛnɛ nyakuɛ. Kɛ ɣöö mi kɛn ɛ riɛk tok ci dɔɔn ɛ rɛc ɛ dee moc kɛ yio̱w. Ci jiɛn ji̱ ɣööth ɛ dee moc kɛ yio̱w. Ɛ pa̱a̱t mi kuɛ yio̱w generate kɛ jɛ. That is all about. That is all about. Yio̱w ni tɔɔn ɛ tëë jɛ ca dee go̱r ɛ bɛ ɣɔɔ kɔŋ mec. But bɛ word ɛmɛ kula use ɛ a ɣöö kɔn Nuääri, kɔn Nuääri, kɔn Nuääri. Inɔ, inɔ. Pi la̱r ɣöö kɛ kɔn primitive, kɛ kɔn illiterate, kɛ kɔn mindless. Ɛ jɛn ci kɔn ŋuɛ̈tdɛ lieth cɛ rɔ nyan diɛŋä ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ ɣöö i̱ ɛ too dangerous kä kɔn. Ɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ too dangerous kä kɔn ci kɔn ɛ nɛn kɛ ɣöö kɛ kɔn stupid. Ci ɣän ci bi rɔɔn ɛ ɣän stupid. Kɛ 30 years ɛ jɛn ɣän dɔ̱r ɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣän dɔ̱r ɛ nhiam kä yɛ ɛ ɣöö bä yɛ naŋ kɔɔr Riɛk Macar ta̱a̱ kɛ tet mi ni̱n ɛ thi̱n. Ɛ ɣän dɔ̱r ɛ nhiam. Kualɛ bi miɛr kɛ nyin jiäkɛ ti cɛ la̱t ti. Woc ɛ gat dee riakä woc ɛ wut mi la cual kɛ cuɔl gäkä ta̱ŋ gi̱i̱nyɛ. Gat ɣöth gat kuɔth. And then tuɔɔt wut mi la cual kɛ kɔŋ cuɔl ralɛ kɛ nɛ waŋ can can kɛ gat ko̱r kar yɔam kɛ cän. Kɛ yata. Name them a gat ɛ diaal ɛ tɔ̱. Cä na woc. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö la ja ka̱m kɛ luɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö la ja juɔc kɛ lom ɛ dhiliŋ kɛnɛ yiëcda. Ciɛ ko̱rɛ ci gat Gaa-jiök näk ɔ. Ko̱rɛ ci gat Gaa-jiök näk ɔ. Ciɛ liɛl kuɛl a cual a yiëcda kä hotel kä hotel kä ma la cual kɛ Addis Ababa. A jɛn gua̱a̱th a yurɛ ɣɔɔ dɔr piny thi̱n i̱ yɔ̱t ɛ ŋa̱t i̱ mac rɛy hotel kä Addis Ababa. Yiëcda ɛn cɔɔr ɔ raan national security. Kä ci liɛl nyimaar ɔ bar ca nɛɛr ɛ lɔ yiɛn kɔɔrɛ. Kɛnɛ dhiliŋ. Kɛnɛ dhiliŋ käk. Cikɛ rɔ̱diɛn bar. Dhiliŋ käk ca guul len lɔ yiɛn. We don't know where are you. Ji̱n ca nɛɛr ɛ lɔ yiɛn ji̱ yiëcda. Ci liɛl wun rɔɔdun bar. Ca Riɛk Macar lɔ yiɛn. Kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn in dee kulɛ te kuri kä te dee riɛk kulɛ gaŋ. A yɛn ba yɛn näk dee yɛn näk kɛ riɛk kɛɛl. Cia dee yiɛn. But cia rɔ bar. Ɛ jɛn ji̱n nɛ te dhɔr mi la cual kɛ Addis Ababa. Wi̱i̱ gaat Gaa-jiök kukɛ ɣɔɔ dɔr. Dɔ̱riɛn kɛ gaat Gaa-jiök. Dɔ̱riɛn kɛ gaat Gaa-jiök. Kuk wut dɔk kä kɛ ɣɔɔ dɔr ɛ wun ɛnɛ. Yarɛ burɛ riey may. Yarɛ lɛlɛ nɛ. Ɛŋu ɛŋu ɛ jɛn a riey dak. Yala. A yɛ jɛ kɔk kuaŋ diaal a kɔk. A dhɔl kɔn diaal a ti̱t tekɛ United States ca yio̱w ja̱k ti wa kɔk kuaŋ. Wä yɛn ko̱r ɛ cia math wɛ kɔŋ. Ci kɔn manipulation duŋ Riɛk Macar ci kɔn ɛ nɛn. Kɛ 36 years. Ɛ jɛn wä kɛ kɔn duaar wä Nuäärä ɛ duaar. Ɛ lar kɛ ɛ wut bärä. Ɛ wut bärä ɛ Nuäärä ɛ buɔl. Nuäär ɛ buɔl, Nuäär la wëë dɔɔr jɔwec, la wëë dɔɔr jɔwec. Mi ci cäth liɛl nyiman däk ba wä dɔɔr jɔwec. Bi liɛl nyiman wi̱cdɛ wä riet wi̱c. Bɛ tharɛ kulɛ riɛt dɔɔr. Kä dɔɔr ɛmɔ ɛ jɛn the danger ɛn derɛ wi̱cdɛ kulɛ luɔc thi̱n. But wec ɛ beth thi̱n ɛ very safe. Kɛ ɣöö jɛn la, kɛ ɣöö jɛn a pay ɛ jiɛn thi̱n ɛ safe. Derɛ liɛl ɛ kulɛ luɔc wi̱c. Derɛ wi̱cdɛ kulɛ riɛt dɔɔr according to the bar. According to the Anyuak word. Nuääri ɛ buɔl. Tëë ram bia wä dɔɔr bɛ liɛl ɛ riɛt dɔɔr bɛ wi̱cdɛ luɔc dee wec. Mëë kɛn bɛr ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wä Nuäärä. Cɛ kɛɛr kɛ mɔ bi liɛl ɛ lɔ kac ɔ. Kɛɛr i̱ jɛn kɛ ram ɛn bi ɛ bɛ jek la jɛ jɛn jek ɛ bɛc ɔ. Nɛy tɔ tɔ̱ kɛ nɛy teti kɛ dɔaar. Nɛy tɔ tɔ̱ kɛ nɛy teti kɛ dɔaar. Yes, kɛ kɔn dɔaar. Ci wut bɛr ɛ jɛ lar kɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ lar ni kɛ gua̱a̱dɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋäth diaal wä dɔɔr ni jɔwec kɛ wäär. Bikɛ thariɛn kulɛ wä riɛt dɔɔr. Bikɛ wi̱cdiɛn kulɛ luɔc wi̱c kɛ ɣöö lo̱k kɛn Nyaluaak, lo̱k kɛn Nyayual, lo̱k kɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n, lo̱k kɛn Nyakɔŋ, lo̱k kɛn kɛ ɣöö ba bi jek lacä. Kä nyit da̱ŋ ŋuan te bee tɔ̱ ɛn Nyakɔŋ, ɛn Nyaluaak, ɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n, ɛn Nyayuaal, mɛ bäkɛ mɔ, a ba ji̱ bɛ jek lacä. Wänä ka lac bä ce̱tkɛ mɔ ci bä lacä. A ciɛ mi dee rɔɔdu cak mi riɛk kɛ jɛ baŋä bi jek lacä. Ɛ bi nhiamdu bɛ cäŋ ni wä ji̱ guic ram ɛ bi ben ɔ. Gɛr ɣöö deri yak kɛnɛ gɔlä bi liɛl wä kacɔ. Deri kulɛ guic ni jɛ kɛ ɣöö raan la guic ni mɛn bi ben. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wec ɛmɔ ɛ sääp payä jiɛth thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱r deri liɛl ɛ kulɛ riɛth thi̱n. Ɛyɛn deri kulɛ liɛc ji̱n ɛnɛ ɛyɛn ɔ ɛyɛn ɔ. Kɛ yak kɛ gɔl kɛ everything. No kɛ wä nɔrɛ no. Nyayual ɛmɛ lo̱k ni nɛ bɛ bɛ jek lacä. Nyamuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lo̱k ni nɛ bɛ kɛ bɛ jek lacä. Nyakɔŋ ɛmɔ yɛn liɛl nyaman go̱r bɛ kɛ bɛ jek lacä. Nyayual ɛ guic yɛn ɛmɔ ɛn ɛ go̱r. Wä nuɔrɛ cäŋɛ ni ɛ ciekdɛ lo̱k jɛ ba bɛ jek lacä ɛ ciekdɛ. Ciek nuɔrɛ bɔ ɛ jɛn inɔnɔ bɔ ɛ yɛn ni ɛ cɔwdɛ bɔ cäŋ cɛ bɛ jek lacä lo̱k jɛ bɛ rɔ yɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈. A derɛ yak a la̱w a bɛ liɛl a kac. Kɛnɛ gɔl. Kɛ ɣöö lo̱kɛ cɔwdɛ mɛ bi ben ɔ, lo̱kɛ cɔw ca̱ŋdɛ mɛ bi ben ɔ, mɛ bi a ben jek lac ɛmɔ. Lac kɛ bɛrɛ a ca rɔɔdiɛn guir ɛnɛ gui̱ni kɛnɛ wum wum ɛnɛnɛ ɛ yɛn ɔ. Kɛn jɛ guic kɛ duaar ɛ jɛn mi ci kɔn Riɛk Macar analyze kɛ jɛ, ci kɔn ɛ ŋic kɛ jɛ. A ɣöö kɛ kɔn duaar, kɛ kɔn mindless, kɛ kɔn primitive, kɛ kɔn illiterate. Ci Riɛk Macar kɔn study ɛn ɣöö kɛl mi ca wä wi̱i̱dan. Banɛ cieŋ, banɛ cieŋ, banɛ cieŋ ca luɔ̱ŋ kɛ mi gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn plan dɛ mɛn te nööŋ. How can I generate the money? Mi jiɛn ɛ kä London kiɛ jiɛn ɛ gua̱a̱r mi jiɛn ɛ thi̱n ɔ. How can I generate the money? Rɛy ciɛ ma̱a̱ri. Yes, ciɛ ma̱a̱ri kɛ duaar. Kɛ ɣöö jɛn te thuɔ̱k kä mi la cɔal kɛ strategic plan. Riɛk Macar cɛ thuɔ̱k kä mi la cɔal kɛ the long term strategic plan. Cɛ plan in business ɛmɛ. Kɛ ɣöö cä yɛ nyɔk mi bɛ yɛ nyɔk mi thiec yɛ. A ram mi ŋäth gari. Di pil kä seven time. Kä ŋut ɛ kuɛ insist. Wee jɛn ni ŋot lɔcdɛ. Pil kä seven time kä jɛn ni ŋot lɔcdɛ. Kä the big riɛk ɛn di̱i̱t ɛn mɛn riɛk ɛn di̱i̱t ni jɛn ɛ ɣöö thilɛ mi kämɛ ciɛ man ni tin ku ko̱r lɛ tɛr. Kɛ SPLA yɛ cɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 91. Guic Nuɛɛri ni ɣöö cɛ rɔɔdɛ prepare kä kɛn rɔ prepare. Kɛ ɣöö wut la duɔ̱ɔ̱r rialikä ce̱tkɛ raan mi kuäni yɛn rɛ ga̱a̱cdɛ dhɔp ko̱r. Ji̱n mi kuäni bi na rɔ rialikä cäŋ. Mɛ nɛy ti kɔn in bi ji̱ cuŋ bi kɛ rɔ prepare bi guur rɔ rialikä mi guur ɛ tɛkä. Kä puɔ̱r bɛɛl ku ala ɣöö ji̱n kä rɔ bi rɔ rialikä bi a ŋa̱c ɣöö kɛ cuŋ da̱a̱ di bi ŋäc cuŋ ɔ gua̱a̱k kuendä ci rɔ prepare. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäc thil rɔɔdɛ prepare. Bɛ yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bia tɛr ko̱r. Bɛ yɛ moc kɛ kuän mi bi liɛp jiɛtdun kɛ ɣöö wut mi kɛn a riaŋ derɛ ko̱r luɔ̱ŋä di. Wut mi kua jak gat jakä jakä bɛ riaŋ ni kɛ ɣöö lomɛ ciekdɛ. Puɔ̱ny wutdɛ thɔ̱ny ni jɛn kɛ ciekdɛ bi ciekdɛ thokdɛ tit agɔaa. La ja̱ köp ëë köp liac liɛth ni kɛ run guaŋ ni kɛ thaap bäkɛl ɛn pay ɛ ker kɛ ɣöö ni̱n ɛ lum thia̱a̱ŋ. Da̱a̱p kɛ gatdä. Bɛ cam ɛ köp liac liɛth bɛ cam ba bi ji̱ cieŋ diaal bikɛ ŋuɛny ni duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ mi ŋuɛny kä mɛ. Ɛn bɛ cam kɛ gua̱ndit cɛ cam ɛ bɛ thuk. Mɔ jɛn ni luɔny kɛ ɣɔ̱ɔ̱rɛ bɛ nyɔk ɛ nöŋ dɔ̱diɛn. Yɛ mɛ thiaŋ ɛ ca la̱th puɔ̱ny ciek. Bɛ rɔ kulɛ nyɔk ɛ loc thi̱n kɛ ɣöö bɛ luɔ̱m nyɔk ɛ yɔɔk ɛ wäär. Kɛ riɛk guic ram luɔ̱m ni ciek la rɔ rialikä. Lɛ ciek rɔ rialikä. Riɛk Macar mi näk ni human. Riɛk Macar mi naŋ ni gaat Nuääri ko̱o̱r kɛ tetkiɛn. Cɛ rɔɔdɛ rialikä. Kä ba jɛ wä joc ba gaat näk. Bɛ ma lat ba wä rɛc bɛ rɔ wä nyɔk ɛ kɛc raar inɔ. Ba gaat nyɔk ɛ näk inɔ bɛ rɔ nyɔk ɛ loc rɛc. Ram ɔ ram ɛ ŋäth, yes, ba muc kɛ pek walɛ. Ba muc kɛ pek. Again, my apology and my mistaken ci network cɛ rɔɔdɛ dee kɔl. Cɛ jɛn ɛmɔ ram mi ti̱i̱t di ci rɔɔdɛ rialikä mɔ ba muc kɛ pek walɛ. Riɛk Macar ba duŋdɛ ba muc kɛ pek walɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ rɔn kɛ politic mɛ la̱r yɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä cɛ Jubɛ cɛ bi ba̱ny piny. Kɔɔdɛ nɛmɛ ɛ jɛn the end of Riɛk Macar. Go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn yɔal gɔaa diaal kɔn tin ŋot kɔn Riɛk Macar. Gɔaa ni ɣöö bia te liɛŋɛ jɛ gɔaa. Riɛk Macar cɛ rɔ bi nyɔk ɛ rɔn kɛ politic mi ca send to death kiɛ ca send in prison kiɛ ca send to life in prison. Three thing ti bi tekɛ kä table a ta̱a̱ pa̱ny ti ruac thokdanɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ rɔn kɛ politic. Kɛ ɣöö people are sick tired of him. Kɛ ciɛ mani ni Nuääri ti la naŋ a ko̱o̱r. Ti la naŋ a ko̱o̱r thilɛ kɛ dɔw thilɛ kɛ war thilɛ kɛ ŋu. Ni nɔ ci na ŋua̱a̱ŋ a jɛ kä Junub. Ba muc kɛ pek walɛ. Yes. Treason anan, conspiracy, murder, terrorist, yes. Ba Riɛk Macar end up kɛ kɛ. Ba suspension Riɛk Macar ba jɛ end up kɛ kɛ. The deal is over. The done is, Riɛk Macar is done. Ba jɛ luk kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw ba luk. A dɔ̱ŋ cɛ Wednesday bi cop ɔ a ka̱n cay diaal ɣöö ca Riɛk jakä surgeon kɛ life. Ca sent to death. Ca decide a court ɣöö Riɛk Machar cä rɔ bi nyɔk run kɛ politic. Politic dɛ cɛ yiɛɛk. There is no way mi bɛ nuɛ mi bɛ Junubin nyɔk kɛ näk kɛ jɛ. Kä bɛ cieŋ ni kä Jubɛ bɛ tekɛ probation ni kä Jubɛ cɛ Jubɛ bi leave thok gua̱a̱ within. But it's of the politic. Ba free man dhɔrɛ. No politic. Three thing ti ka kä table ma ruac thokdanɛ. Guani wä bia kä liŋ a gɔaa Riɛk Machar ba moc kɛ pek ba moc kɛ ɛn walɛ. Yes. We are fighting hard. Kɔn nɛy diaal in te kɛɛl kɛ kumɛ a wä Riɛk Machar cɛ rɔ bi nyɔk kɛ run kɛ politic kɛ wä ci ciɛ man ni kɔ kɔn Nuääri cikɛ thuuk kɛ tetdɛ. Ci our family ni ro̱l Jikäny, ro̱l Lɔɔkä, ro̱l Pow, ro̱l Bentiɛw cikɛ thuuk kɛ ciötdɛ. Mi ci Kuoth na luäk a ca jɛ pa̱a̱ny a ɣɔt ɣöö gula jɛ lät conspiracy mɔ kɛ ko̱r wi̱i̱ ya̱r a diw kä kuac lual thuan. Kä ci ŋɔak diaal te kɔn bakä juɔ̱ny nyɔk kɛ ko̱m ko̱m bakä lath wi̱i̱dɛ. Yes. Gua̱a̱ni wä ca cay kɛ treason. Ca cay kɛ murder. Ca cay kɛ terrorism. Kä ca cay kɛ mi la cɔal kɛ conspiracy. Ram kui̱ luɔt conspiracy tä, conspiracy kä yɛn Nuääri diaal a tɔ conspiracy. Ɛ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ca ji̱ ŋäc thi̱n kä lät iɛ. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛnan ku la the key guy ɛn lɛl bi na ku la jiök lɛl ɛ jɛn ɛnɔ cuarɛ ciöt ɛ lar ɔ lɛl ɛ jɛn, lɛl ɛ jɛn. Wiaa inɛn, wiaa inɛn. Alo ɛ ji̱ lät ŋɔak diaal ɔ. But ca gul ŋa̱c jiɛ ji̱n. Kɛ kɛn dee ca kul wä pa̱a̱ny na ɣɔt kä pɔn ko̱r recording. Kä kɛn diaal. Mi lun wä Riɛk Machar is in it here. Whether dɔl tɔk kä court kiɛ jɔ tɔk dɔl kä court, ɛ none of court business, ɛ none of Junubin business. This is the point bi lɛŋ. A duŋ thil ɣöö di ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n gaak nɛnɛ i̱ ŋu kän yɛn dee yɛn raan yɛn baaŋɔ, dee yɛn raan näk baaŋɔ kä kän yɛn naŋ kä court. Thilɛ mi dee wä go̱r kä court. Thilɛ mi dee kɛn wä go̱r kä court kɛn gatdi. But kɛ ɣöö nɔ ba moc kɛ pek. He is a suspension. Doctor Riek Machar mi ci loc wi̱i̱ kɔam kä Biden amɔ. No, cä loc thi̱n. Ɛ yɛn luɔ̱nyɛ ni a walɛ cä loc thi̱n. No, he's not coming back there. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ cä loc gua̱a̱dɛ, duɔ̱ɔ̱p lam cä loc gua̱a̱dɛ, ca kɛ suspend kɛ diaal. Suspension to what? To mi la cɔal kɛ removable. Puɔ̱ny bi liaŋ. Ti kɛ kɛn guɔ̱p bi lar kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ce̱tkɛ mɛn jɛ lar jɛ mɛndan. Court ca jɛ adjourn, I mean, ba nyɔk loc thi̱n yɔɔ kɛ ruɔ̱n waŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ warɛgak Burɛ Biey mi ka̱n mat thi̱n mi luni ɣöö bikɛ ku la dhieec kɛn cacni. Ci duŋ Burɛ Biey rɔ nyɔk kɛ ɣöö mi ŋäc kɛnɛ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö i̱ gua̱ndiɛn i̱ jakä thiecin. Ci kɛn ko̱r dee tɛr against kumɛ Jinub Sudan. But they doing anyway. Therefore ɛ jɛn thar ko̱r kuany lual thɔɔn dee dan kɛ pay diɔ̱k ŋot kɛ mi jɛ rɔɔdɛ mɔ dua̱c kɛ Burɛ Biey mac kɛ jɛ mɔ ba nyɔk kɛ liɔm thi̱n. Ɛ gi̱ŋ. Cac bɛ yɛ ri kɛ nyar kuat ma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t kä tɔŋ yɛ liɛm. Nyar bulbul nya cuat ɛ nyar lul tuac dee yio̱o̱k. Bi ta̱a̱dɛ ce̱tkɛ ŋa̱ŋ ŋa̱c ŋa̱c nya jany kɛ ral kuat kɛ ral kilɛ thɔŋ ɛ dit. Absolutely mɛn ɛ thar ram ɛ puɔ̱tdɛ. So my message dee kɛ yɛ ɛn walɛ the topic ɛmɛ nhiam ɛ ɣöö nɛ. Ɛ Riek Machar mi ŋäth la wu la ko̱r ɔ tuɔɔk ɔ kä cɛ ciɛ mani cɛ kɛ nɔŋ ŋɔaani aŋu. Mi thil i̱ ɣöö Nuääri kɛ mindless people, kɛ primitive people, kɛ illiterate people, ci kɛ Riek Machar ŋic ni kɛ 1991. I̱ wut ɛmɛ i̱ kuɛ manipulate ni kɛ. Kuɛ manipulate ni kɛ. I̱ wut ɛmɛ i̱ lätdɛ ni business rɛydiɛn. Lätdɛ ni business rɛydan. Ci ca nɛ ŋic, ci kɔn a dee bɛ ŋic kɔn diaal cɔt kɛnɛ kɛ ɣöö cɛ ti jiäk kulɛ bi la̱t. Ci ca nɛ ŋic ni wal. Riek Machar duundɛ ɛ business. For your information. Riek Machar duundɛ ɛ business. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kɔt i̱ ca ba nyɔk loc thi̱n i̱ yɔɔ kɛ run waŋ kɛ gua̱a̱th ɛ bi ben ɔ mi lon wä ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Nɛmɛ derɛ ku la ruac mi gua̱a̱ mi tëëdi mi ca lat a wut mi la cɔal kɛ Duer Tuut Makuac. The chairman of the South Sudan Reformists. Ruac ɛ gɔaa cɛ latdɛ. A ɣöö jiökɛ wi̱i̱ yat ɛ ci na lɔ kuany ɛ kuany ɛ governor i̱. Wi̱i̱ yat puɔ̱nydu kui̱ci jɛ. Dɔɔr ɛmɛ gaap ɛn ɛmɛ tëë rabol i̱ ti 30 tekɛ thi̱n. Kä rabol i̱ ti 30 including yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kä rabol i̱ ti 30 tɔ̱tɔ̱ including yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Aŋu ci kɛn governor i̱ kuany kɛ jɛ mɔ? Aŋu ca governor i̱ kuany kɛ jɛ mɔ? A ɣöö ca governor i̱ dee kuany rɛy dayɛ baaŋ. Kɛ ɣöö Riek Machar la partial government la ja̱ lɛt ɛ jɛn ci lɛl ɔ. Ji̱n ci ka̱a̱cni dɔɔrɔ ci lɔŋ wot kä Jubɛ. A tämɛ ji̱n wi̱i̱ governor i̱ wi̱i̱ kɛ kuany kɛ ta̱a̱ Riek Machar ɛ dan. Mɛn ci nɛy ɛ kuany governor ɛ kɔn nɛy diaal ɛ ti ɛŋu? Kɛ ɣöö dee nɛy mɛ jäl kɛ Riek Machar dee nɛy ɛ cu guɔ̱ɔ̱r. Dee nɛy kɛ kuany dee nɛy mɛ nyɔt ɛ ɣɔw. Kä governor dee kɛ kuany thaar jiaar. Ciɛ mɛ cia kuany ɔ ɛn dho̱l mi la cɔal kɛ Kɛc Ŋuth. Mɛ cia kuany ɔ ta̱a̱ pa̱ny ɛ Kɛc Ŋuth ciɛ mɛ yɛ kuany ɔ. Ni ɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c ɛn a cɛ bi wä thi̱n. Puɔ̱ny na thɛr bä cɛ bi wä thi̱n. Kä cɛ bi wä kä Maiwut kä cɛ bi wä kä Loŋcuk. Bɛ kulɛ te nikä. Päl mëëdan mëë tëëk kä Wulaŋ kɛ ta̱a̱ mëëdan ɛ ŋot Riek Machar kä Pagak. Mëë tëëk kä Wulaŋ mëëdan. Nɔtɔ ni muɔ̱ɔ̱r. Bɛ ciɛŋ ni Wunith. Bɛ ciɛŋ ni tɔ̱ kɛɛcni. Bɛ ciɛŋ ni dɔr. Ca kuany ala governor dɔr. Cɛ bi ruac kɛ camni. Kɛ ɣöö nhial ba tua̱a̱ŋ jakä Wulaŋ. Gatwec Dɔr Dɛmɛ mɛ jakä Wulaŋ. I mean jakä Nasir. Bi Kɛc Ŋuth bɛ kulɛ wä nyuur nikä. Ɛ Wunith bɛ wä nyuur thi̱n ɔ. Ɛ Wunith bɛ wä nyuur thi̱n ɔ. According to Duer Tuut Makuac. Ɛn ɣöö rebel ti 30 ka dɔɔr including yɛn ji̱ IO. A pa̱rkä mɔ ci nɛy ɛ kuany governor kɛ jɛ mɔ a jɛn ɣöö thilɛ use kɛ ɣöö dee governor kuany di gɛr ɣöö ɛn area mɔ bi te ni kɛ commander mi la dec. Bi te ni kɛ commander mi la dec puɔ̱ny bi lɛŋ. Dee governor wulɛ kuany ala duŋ ɣöö governor mi thilɛ ɣä pɛth. Governor mi cä bi lɛ wä rɛɛk kä Wulaŋ, cä bi lɛ wä rɛɛk kä Kuac Lual Thuan. How? Cɛ wä yat cɛ challenge kɛ jɛ in which a good challenge. Kɛ ɣöö ɛ jɛn challenge la kä mɛ Riek Machar bä. Ɛ ɣöö ti lät ti kɛ ti jiäk ɛ jɛn kukɛ lɛ gua̱c kɛ nɛ Riek bä. Kɛ ɣöö lɛ Riek mi jiääk. Mi jiääk mi la liɛl wut ka ŋuɛth kɛ thi̱n la ja̱ cäpɛ. La mi jiääk la ja̱ cäpɛ. But ci Nuääri jɛ nɛn. Manipulation ɛ jɛ lät kä kɔn kɔn Nuääri. I don't think it take a leader mi ciɛ mi lät kä kɔn. Ni kä gua̱n dɔɔni kɔn including Ŋundɛŋ Boŋ. Canɛ kulɛ yio̱k ni Ŋundɛŋ Boŋ kɛ kɔn ci yio̱k Ŋundɛŋ Boŋ humiliate ɔ. Kɔn Nuääri. Thil kän Ŋundɛŋ Boŋ thil mi lät kä kɔn la mi jiääk. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p la ri kɛ tho̱k nath. Kɛ tho̱k nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ ma thil mi gua̱a̱ my brother Duer Tuut Makuac that ɛn ɣöö how dee governor dee kä kuany ɛ wi̱i̱ yat. I̱ kuany ɛ gat ŋo̱o̱th thiɛm ɛ la ŋa̱t di ɛ la governor do̱ŋ Upper Nile. Cä la tekä Makal bä kɛc. Cä la tekä Wulaŋ ɛn kun ɛ ilɛ jiɛn thi̱n kɔn jɛ. Cä te thi̱n. Da̱a̱ dɔɔr somewhere. Kuël ɛ guic ɛ governor mi bi ŋu lɛl. Kä ŋu ci nɛy kueny ɛ kɔn nɛy diaal ɛ ti. Thɔtɔ dɔɔr ti according to the Duer Tuut Makuac. That's a good point right there. Kä kɛn la la̱t kɛ ram mi ŋäc ŋuak rɔrɔ. Kä kɛn question tɔŋ gɔw la la̱t kɛ ram mi ŋäc ŋuak. Governor kä ji̱n rebel. Ku jaŋni Kɛc Ŋuth kä commander in that area, not governor. Tëëkɛ kɛ guɔ̱p la rɛ kɛ tho̱k nath. Kɛ tho̱k nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ wä bɛ la nhiamdun yɛn nɛy diaal ti la wut mi la cɔal kɛ Makuac. La kɛn Makuac a cɔɔl i̱ Gök Dɛɛŋ. A Gök Dɛɛŋ a la Ŋundɛŋ ɛn kiɛ Gök Dɛɛŋ a diɛn gat. Go̱o̱rɛ wä bɛ yɛ thiec yɛn nɛy diaal la wä cɔɔl yɛn ɛ Gök Dɛɛŋ. Ɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö mi lot yɛn ɣöö ɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. You guys are lie. Makuac ciɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Riek Machar ciɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n ciɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Wun Nyaŋ Gatdäki ciɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Kɛn göök da̱ŋ ŋuan ɛ ti te yiɛn dhɔr Gaawäär ti. Te bo̱o̱th kɛ Riek Machar kɛ nhiam ti. Cikɛ Gök Dɛɛŋ kɛ fake prophet kɛ ji̱ kacä kɛ cuäär kɛ daar kɛ mi̱eth. A da̱r ɛmɔ la kɛn kac a kac ɔ i̱ kɛ göök. Kɛ ɣöö ci da̱r kɛ gɔ̱ŋ in ɛ cä kɛ a dit. Kɛ ɣöö ji̱n mi daari la ti bɛc bɛɛc ti gɛy na la ka cäpi. La ka cäpi. Gat ti ti cikɛ Gök Dɛɛŋ including Makuac. Ɛ Gök Dɛɛŋ ni gat rɔaadɛ ro̱l Gaawäär ciɛ Gök Dɛɛŋ ni Ŋundɛŋ. Okay. Ɛ mëë ca ɣet ɔ gat mi la cual gat Da̱k Kueth, Da̱k Kueth ɛn dee cä pur kaadɛ. Cä pur kaadɛ na mëë ca nɛ wi̱c i̱ yɛ Gök Dɛɛŋ ɛ la wël i̱ thar bi̱i̱kɛ. Ca liŋ ɛ Ŋundɛŋ no kän Ŋundɛŋ ɛ liŋ. Mëë yɛ ŋa̱c inɛ mëë cä rɔɔdɛ lot. Cɛ pɛl ɛ ŋueth ɛ tämɛ pur ɛn ɛ kaadɛ nyuur ɛ la normal Da̱k Kueth ɛ ŋiny. Tith ɛ cuɔt. So kɔn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ göök Gaawäär ti̱ti̱ te kuɛ tuɔɔk kɛ Riek Machar ti. Kɛ göök ka̱a̱cni kɛ cuäär kɛ na̱a̱k nath. Go̱o̱r kɛn i̱ ŋɔak kɛn a thilɛ Ŋundɛŋ mi te puɔ̱nydiɛn including Riek. Cuarɛ ka cual ɛnɔ kɛn diaal bäkɛ thok duël kɛl mi la cual kɛ Gaawäär. Ɛŋu dee kɛ ben ɛ Gök Dɛɛŋ kä Ŋundɛŋ jɛ jiɛn thok duël Gaawäär? Ŋundɛŋ jɛ jiɛn thok duël Gaawäär. Ŋundɛŋ jiɛn a thok duëël cieŋ ca̱a̱ny. Cua kulɛ wä mat muɔ̱t a ciɛ näridɛ ni gɔ̱n. Mëë jiɛnɛ la dho̱l dhɔaal. Ɛ wut cieŋ ca̱a̱ny. Ɛn Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ. Kä jɔk kɔ ɣɔn ɛmɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ jiɛn a thok duëël. Gaa-jaak kä Jikäny ti la cɔal kɛ ji̱ jɔk kɔ kä cieŋ ca̱a̱ny. Cua kulɛ wä dhɔr ciɛ näridɛ. Cua kulɛ wä mat muɔ̱t. Therefore dee Riɛk Macar dee raa göök Ŋundɛŋ di. Dee Wut Nyaŋ ɛ göök Ŋundɛŋ di. Dee Ga̱a̱c Manyuɔ̱n ɛ göök Ŋundɛŋ di. Kä dee Makuac ɛ ciɛth ɛmɛ dee rɛ ben ɛ göök Ŋundɛŋ di. Aa? Makuac mi ci jak ni nyɔc ɛmɔ kä nyɔc ɛ pɛy liɛl kä pa̱a̱n gakɔ. Lo̱kɛ wä woc ɛ jɛ la rua barak ɛ na kɛl wee wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä jɛ ni ɛ göök. Kä mi te Ŋundɛŋ tëëkɛ dee nɔmɔ tuɔɔk. Ŋundɛŋ mi tëë tëëkɛ thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ci nyɔc dee ben ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ci kɔn dee yiëth kɛ kumɛ. Kä mi ci kumɛ kɔn a tem kä ɣöö yiëth ɛ kɔn derɛ mɛ lätdɛ derɛ la̱t. Ciɛ mëë cɛ ja̱ŋ yɔ̱t kɛ da̱ŋ laŋ back in 1700. Kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ba ciɛ manä bä näk. Jɛn Ŋundɛŋ ruacdɛ. Makuac ni muni diaal kɔn la te ŋuädɛ. Muni diaal kɔn. What is all about? Ha? Mɛ naan ɛ accident in. Dee rɔɔdɛ ŋot kä rɔaadɛ kɛ kɛn kɔk ti kɔn. Kɛ ɣöö mut ɛ cɛ ri kɛ nyi̱i̱th yio̱k. Bia lɛ guic bä ram ɔ yɛ raan Ŋundɛŋ. Tëëkɛ Ŋundɛŋ mi la jäl kɛ ŋa̱t. Ŋundɛŋ la rɔ mɛn ɔ to̱nydɛ. La rɔ mɛn ɔ to̱nydɛ kɛ tetdɛ mɛ ruacɛ. Ciɛ dee kɔn nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Lat kɛ kɛ ciɛn dee kɔn nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Lɛl yɛ nɛnɛ. Jiök ɛ ŋak. Ɛ guɛc ɛ gär ba̱ny bɛ jal wä ruaadɛ. Wä do̱r madɛ bɛ däk piny wä ram ɛ ciɛndɛ wä ram ɛ mundɛ. Bɛ tut kuɔth. Bɛ tut kuɔth ci muɔr kɛ da̱k ɛ muɔr ka jak bɛ däk bɛ wä thiɛ. Ŋuan ŋuan. So, kɛ kɛn dee lɛ Ŋundɛŋ ka lat. Kɛ ɣöö diit kɛ diaal kɛ laat. Okay. Kuël ɛ guic ɛ ruac ɛ ruac kɛ Makuac cäŋ kɛ pan kä yɛ. Mëë kuëth ɛ yɛn kɛ ti dhual mi a piɛm rɛy tɔɔr. Bɛ yi ŋɔm liɛɛk. Ram mi lɛl ɔ yɛ bɛ yi ŋɔm liɛɛk. Bɛ yi ŋɔm liɛɛk. Ina ga̱a̱c. Ni kuëth thɔl kuac kɛn ɛmɛ la, kɛn ɛmɛ la bä raan liɛl ɛ ŋɔth kä yɛ. Yɛn ga̱a̱c gua̱a̱ŋ kɛ yɛn ga̱a̱c jaak. Kiɛ yɛn ga̱a̱c yio̱k kɛn ɛmɛ la, kɛn ɛmɛ liɛŋ thɔɔdɛ. Mɛn ni Nyaduɔl, mɛn ni Nyatuac Nuɛr. Mɛn ni Lual Nyan Thuan. Mɛn ni Wut Wial Thiliɛ. Mɛn ni Tuŋ Kuac Baŋɔ. I never heard a word. Bä liɛl ni ŋɔth that. No, ka̱n ɛmɛ liɛŋ thok gɔkɛ. Ka̱n ɛmɛ liɛŋ thok gɔkɛ liɛŋ a jɛ thok Makuac. Kä bia lɛ wä tëë kuoth mɛ rɛ puɔ̱nydɛ ciɛ gök dɛɛŋ. Ɛ gök dhuaar ɛmɔ kä ciɛ gök Gaawäär. Ɛ gök dee jan kä rɔaadɛ ci Gaawäär cɛ gui̱ni wä dɔ̱ŋ ɛ gök kä ciɛ gök. Gök mi kuth bɛ ŋɔam bɛ liɛl wä ŋɔth. Ɛ mi ɛn kumɛ bɛ ŋɔm mi ɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ruac gua̱a̱r mi tëë thi̱n bɛ ŋɔm mi ti dhɔrɛ bɛ ŋɔm. What wrong with this guy? What's wrong with this guy? Those are the things ti lat Makuac kɛ ci tɔ̱. Yɛn Nuääri diaal a tɔ̱ tɔ̱ kui̱ wut kɔ. Mi la cɔal kɛ Makuac dɔ. Ey, Makuac ciɛ gök dɛɛŋ. Ɛ gök dɔ̱diɛn kä rɔaadɛ ni kä rɔaadɛ. Ɛ ci kɔn diaal, ɛ ci kɔn ti thi̱n. Ti kɛ kɛn gök bi lat ɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ri Makuac ɛ gök dɔ̱ ni kä rɔaadɛ ciɛ gök dɛɛŋ. Ŋäcɛ jɛn gua̱a̱th no̱o̱ŋ ɛ duŋdɛ thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn gök bi lat ɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ri jɛn ma thiec ɛn go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdun that ɛn ɣöö Makuac ciɛ gök dɛɛŋ, cuarɛ jaa cual ɛ gök dɛɛŋ. Ɛ gök dɔ̱ jɛn kä rɔaadɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn gök bi lat ɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi lön ɣöö kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n diaal ti kɔn tin ca kuany piny ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ca kɛ naŋ kä Makal, kä ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kä Paloc, kä ci ji̱ buɔ̱ɔ̱n diaal tin di̱t, kä kɛ kɛn wa̱i̱ ɣam nɛy diaal ɛn ca jek piny ɛ dec Jinub Sudan, ca kɛ tuan puɔ̱ɔ̱dä to Juba Hospital. Mi lön ɣöö ɛ jɛn ɛn ci tuɔɔk ɛn nɔmɔ. Mi lön ɣöö jɛ riɛk ɛnan ɛ ci tuɔɔk, ce̱tkɛ mɛn jɛ la̱r yɛ mɛ naan, nɛy ti 48 kɛn diaal. Based on ruac ɛn ci bɛ raar kä kumɛ kɛ wa̱i̱ ɣam mi kɛnɛ IO. Kɛ kɛn nɛy tin ci wut mi la cual kɛ Wäl Col kɛnɛ Ɣɔk Dɔr Cuɔl Diɛɛt. Ci kɛn kɛ wä nyɔk kɛ mi nyääk kɛn kɛ. Gaat tëë ci kään cäŋ ɛ pan. Derɛ kulɛ pa̱k di ca Riɛk Macar. Ca bi cac muɔɔr. Derɛ kulɛ pa̱k di ca Riɛk Macar. Ca bi suspend muɔɔr. Yes. One way other. Liɛpɛ jɛ kɔt ɛmɛ kɛ juɔk ɛmɛ kɛ liw to the end. The guilty part ɛ jɛ number one thing. Kä decision ɛ ba mɛk ɛ jɛn ɣöö ba sent to death kiɛ ba sent to prison kɛ life. Kiɛ ba nyɔk ɛ moc kɛ condition. You will not run the politic rɛy Junubin again. Kä ci Jubɛ ciɛ bä ba̱ny piny. Three thing ti ka kä table. Liɛŋɛ kɛ gɔaa. Bia lar run ci bä rɔɔn kɛ lat. But bia lar tɛmɛ kacä yɛ run bia kulɛ wä nyɔk ɛ te ti ci cip kɛ lat cäŋ ɛ pan. Mi wee wä pakä wä ca bi ŋap kɛ däk. Ɛ ba sent to death. Ba sent to life in prison. Kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ ba remove kä politic ce̱tkɛ mɛ ca suspend nɔ ce̱tkɛ mɛ ca remove ɔ ba remove kä politic kɛ wä politic dɛ cɛ jiɛɛk ca dirty cɛ na thuk. Repeating itself all the time. One man. Locä rɔ, locä rɔ, locä rɔ, thuk ɛna, thuk ɛna, thuk ɛ Nuääri inɔ. Nɔmɔ is over. A ram tëëdi kä thilɛ mi te jɛ mi la big thing mi dɔ̱ŋ derɛ kumɛ kulɛ juɔc raar kɛ jɛ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ. But is running the business. A jɛn wa a jɛn ci kɔn kulɛ ŋic kɛ jɛ mɔ a jɛn kuɛ kɔn lɛ manipulate kɛ jɛ mɔ kɛ jɛn that period of long time. Kɛ wudi kɛ kɔn primitive, kɛ kɔn illiterate, kɛ kɔn mindless. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ thilɛ wun mi dee wun ti dee generation mi cual kɛ Nuääri ka min dee population mi tekɛ 2 to 3 million people manipulate. And no one seen that. Kualɛ wä ba bɛ nɛn ca too late ci gat thuk. What the hell? Well, this is the time for Riek Machar to go. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na kɛ thok nɛ naath ŋäc yɛn ɛ lɛc kɛn ɛnɛ ci nɛy diaal ga̱a̱c. Tha̱a̱ŋ wun lar kɛn ɛ käm thok na gat ŋut te lɔc wut kɛ muɔ̱n gat. Mi lɛ wut ɛ te rɛy riɛk kä mi ci liɛl pɛny mi ce̱tkɛ nɔmɔ gar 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 gar. Mi lɛ wut ɛ te rɛy riɛk kä mi ci liɛl pɛny mi ci nɔmɔ gar bi wut kulɛ tuɔl kulɛ dɔl ɛ tök. What is really inside this guy mind kɛnɛ rɛydɛ ɛŋu te thi̱n ɔ? What is this? Huh? Rɛy kɔt kɛ mi ruac na ci na ŋɛny. Ci na ŋɛny. Wä wät kɛ mi ŋɛny ɛn ɛ lɛc kɛ ay ɛ la nyam ca jiök i̱ ba i̱ moc kɛ kur bärɔw. Shit. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuarɛ jɛ pär wec wä Wadu community, Wadu community under the leadership of Banyiok Tut Kuaitɔk. Bikɛ tekɛ ŋa̱r kɛ October 11, 2025, dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. According to the Tut Ga̱a̱c Dɛŋ kɛnɛ deputy dɛ ni Kuat Muthiaŋ Jäl, the Gadu Kuɔ̱nyac. La̱rkɛ yɛ lär yɛn gaat ciɛ waw diaal ɛ ɣöö ŋa̱r Wadu, the first ŋa̱r kä Wadu since the Banyiok Tut Kuaitɔk took the leadership. Mi luni ɣöö ca jɛ schedule kɛ ɣɔn 11 kä pay wäl, 20, excuse me, 2025. Dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Also ci Secretary of Finance dämandan ni Kuany Tɛr Padiɛɛt kä Wadu lärɛ yɛ lär yɛn gaat Wadu diaal ɛ ɣöö ɛ jɛn ŋa̱r cia nɛn bëë ɔ. Ji̱n puɔ̱nydu mi bi wä yiër kä Alaska bi wä lɛt bi wä kä Africa. Tëëkɛ ti bi la̱t ci bi cop kä Omaha gua̱a̱ ŋa̱rä. Please, yoro contribution ŋa̱r kä du piny kä yoro membership duŋ Wadu piny kɛ ɣöö ba ciötdu ba wä cɔl gua̱a̱ ŋa̱rä i̱ ci tin nyinku cikɛ yuɔr piny. Bi cua free gua̱a̱du ma ti thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn i̱ gup ilat kɛ thok na. Kɛ thok na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wecä. See you kɛ diɔläni. Thank you for watching Naath International Radio fan, audience and supporter.